Tangkapannya, guys, bos. Alhamdulillah. Sukses. Cok. Ada, Cok. Apa aja nanti tuh? Ya, tellu tengnga, tellu monri.